Welcome to my vlog, guys! Yeah! O ano? Dagat to! Welcome to Malbal Beach. Bilog ang mundo! Yeah! Facing Negros Islands, guys. Yeah! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. What's up for you? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Teofia. Blow! Yay! Experience ito siya blow town. Happy birthday! Welcome to Teofia's birthday. Hi! Hi guys! What do you say? Hi guys! Okay, welcome to Malbal. Welcome to QM Beach Resort. What will you say? Holiday! Yay! Happy birthday to be gay. Guys, yung itong resort na to guys, hindi naman masyadong tapos pa, under construction siya, pero yes, napakalaking potential to na maging one of these days tourist attraction siya. Anyway, Malbal tourist attraction naman talaga siya. Oh, diba? May isla doon. Well, I think Piscadera Island yan. Yay! Happy birthday sa nag-birthday! Nasaan ang nag-birthday? Hindi ko makikita. Happy birthday. Of course, still we're fronting Negros Island. Dolphin payungan ba? Sundon. Dolphin kit. Well, Joey Ansan nga salida sa una jogging si Ian Venerasyon ba? Jogging si Ian Venerasyon ba gipayungan sa iyang lola. Pia! Hi! Ina, say hi! Dito kay Nay dagang fish. Mami! Pia! Stand up! What? A fish? Ari lang diri tayo boss guys. Clear as crystal clear. Di naman. Masdan mo ang mga Masdan mo ang kabiligitan. Bulol yung host guys, bulol. Para akong nag-sunblock. Tugma, di na matuyok. Oo. Tingnan nyo. Nag-sunblock, naka-red horse, tapos nag-sunblock. Oh, bali ko beauty. He's a high. Welcome to the block. We're in heaven. Daddy! Wait. Come on, come on. Jefe! Wait, ba't yung payong? Hi na. Hi guys. Hi! Tatayo na. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my birthday. Wait. Swimming, daddy. Uy! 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 Ang sa ganing beach din yun?
QM. Diving resort. Diving Resort. Anong Q? Walang Q. Anong M? Medalye. Kirante, Medalle na. Namuhaan ba yan? Nangangkon. Angkon. Nangangkon. Amo sa ni Ron. Ha? Nag-swim na si Daddy. Floating. Sige, ikaw be. Swim ka be. Sige, go. Kaya. Swim ni Daddy. Kaya. What is that? What is that? Kabayo nga budlat. Teka lang. Open your teeth. Ayun, kita. Kita. Hihi. Smirnoff pa yung giinom, diyon ka na. Usa ka Smirnoff, diyon usa ka beer. Ano dili man mo? Upatra ko sila. Sino pa hindi ay? Sa Ivan. Ako day. Kato. Kato. Hadlok sila ato kay mamatid. Go, Sophia. Swim ka, swim. Hindi ka- Ay, nilibyo ang dagat. Sige, Daddy. Go. Sige, go. Sige. Ha? Go, go. Go. Swim ka. Go. Ala ka ni Mama. Kasing linaw ng tubig. Lingot ako, magulo. Mamutin si Mami. Ala, go. Rrrr. Ay, ang makuha niya ang langit ba, Daysa? Ah, ganun pala. Nag-practice pala ako. Rrrr. Ganun pala yun. Pag gusto mo yung tubig ang makuha. Bilog ang mundo. Then yun. Oh, gani. Ano lang. Teofia, happy birthday. Happy birthday Day to you. Happy birthday. Sakto na, di ko malingaw masikog lang. Happy birthday, Lionel. Lionel, kano sa birthday mo, Lionel? Lionel. Sabo ay nga bumilo. Oh. Sabaw, ang isabaw pumilo. Isabaw pumilo dahil bilog ang mundo. Ganito pala yun. Ay, nako, ignorante. Kung meron akong gamit before kay kuhaan man to,